Mari Alkatiri hatete, Jorge Mário Bergoglio hanesan Papa ne'ebé diferente tebes. Líder nasionál Mari Alkatiri ho nia espoza Marinha Alkatiri marka prezensa iha misa requiem ba Papa Francisco ne'ebé Parókia Imaculada Conceição Catedral realiza no prezide husi pároku Paulus Maia iha tersa-feira kalan. Iha misa requiem ba pontífise ne'e marka prezensa mós husi antigu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho nia espoza Cidália Mouzinho Lopes, deputadu sira, membru governu balun, relijiozu, relijioza, no mós sarani sira. Iha entrevista ba GMN, Mari Alkatiri hateten, ninia prezensa iha misa ne'e tanba haree ba Papa Francisco hanesan Papa ne'ebé diferente tebes, tanba Papa ne'ebé promove fraternidade umanu. Ha'u mai ne'e para rekoñese Papa ne'e, Papa ida ke diferente tebes. Papa ida ke hanoin ba mundu tomak, hanoin ba umanidade tomak. I Papa ida ke hahú entendimentu ida iha mundu ke se, i ha'u fiar katak Papa tuirmai sei hatutan tan ninia esforsu. Papa Francisco hakotu iis iha segunda loron 21 fulan Abríl tinan ne'e ho idade 88 iha nia rezidénsia Casa Santa Marta, Vatikanu. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.